فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Sininna silessureng selleng malebbi engka hadere ri masigitta e, engkaki pada sukkuru tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase simatana mitu. Gangkanna nawereng mopi awatangeng, nawereng mopi kesempatan, nekkia lebih utama, lebih penting, nawereng mopi Puang Allah Ta'ala pappinyameng inaritu teppe. Teppe enatu de'na sininna rupa tauwe lolongeng. Wedding jaji engka tau mega warampara tapi teppe madodong. Wedding jaji engka tau mawata watakkale teppe madodong. Wedding jaji engka tau matanre pangka'na, matanre onrona, madodong teppe. Ena tau makkeda degaga madodong. Teppe enatu pannessai alebbiretta ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Qad aflahal mu'minun. Pokokna saroni je matteru-teru. Mancaji to mateppeki. Apalagi ko iparakai toni teppe'e, melo toni tambai pakassai teppe'e. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Natamba toki matteru-teru Puang Allah Ta'ala. Ye. Nasaba itu teppe pole ri Puang Allah Ta'ala. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Puang Allah Ta'ala maliki, natambaki matteru-teru. Engkaki pada massalawa, mappassalama lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba Nabitta natu pannessang manekki sininna lise'na kurang malebbi'e. Nabitta tu pura nawerekki contoh mappammula ri sahaba'e lettu makkukue. No matteru turung tamuru. Napannessangekki pekkoi carana ipigau parentae ri lalenna kurangnge. Degaga nasubbuakke Nabitta. Jadi ko engka upa to paha-paha nasengka de napalettu itu, engka upa de nasubbu sesa ai de. Sisalai. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik. Ka memang penagasanna Puang Allah Ta'ala. Balligh. Palettu manengngi sininna aga pura paturu lao riko. Ya, jadi no dikadang kopa je sesa de napalettukakki. Seluruh jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seluruhnya kita ini sudah dipertemukan bulan Ramadan. Paula Sawal ni onro ya. Kan? Ya manenna ini purani paseruntu lo ramalang tau. De nagaga tu jamina makkada pasti mo pasirunti ku la ramalang topenga. Mo iya makkada nakenna to. Nakkero ada nongetta mana melo mopi siruntu. Apa itu tauwe meloi malampe umuru'na. La yu'ammaru alfa sanah. Surah Al-Baqarah ayat 96. Itu tauwe nasaba pappojinna lo ri linoe, dicennengi wedding itu lettu 1000 taung. Ya? Alfa sanah. Makko maneng idi, manaki itu matteru, magala matteru. Ya. Pilengngi Quranna matu Puang Allah Ta'ala. Jadi kamopi di naleng kesempatan ina. Pakkiguna lalo kesempatatta. Aja napcappu kesempatangnge, nappaki becenne bara'na, cobanna. Pamega to makkoro, becennengnge, bara'na, cobannai. Ya, aga tu ko cappu ni. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Iko narapi amateanna tassiddie tau tu, iya. Mette'i. Eh, Puang, icenning kasi weddingngi. Tapalisu ka mappigau amala-amala deceng. Pigau manenni ro amala decengnge, fima taraktu. Sininna je pura usalai. Tapi apa mate ero narapi meloni mate ero nappai massu ada ero kekurangan. Assessekalekenna tu siddi lapung tau, engka nokiraki Puang Allah Taala ko kurangnge, napancaji ada malebbi'na makkada, iyetu tau matu kongko pa iya cappuni kesempatanna, nappi mega tu napau. Ko kilangi makkita, ko cappu waramparanna te tappa makkeda, "Cobanna mbo mega bo padiku, walekku bantu." Apa de nagadimu, saudara? Coba mawatango, Pak, Mbo. Ya, mau palo makkenre ko kaluku, apa de naga mawatang. Benyen. Akko toni matu, ya. Ya. "Irji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." Lisuna Puang, upigau manenni je sini. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi puraki napasiruntu maneng uleng Ramalang Puang Allah Ta'ala. Iltu uleng Ramalangnge, isseng maneng tu makkedana tu uleng napenuhi akurang Puang Allah Ta'ala. Iyami tu nappunnai lebbi Ramalangnge, nasaba iyana tu uleng napenuhi kurang. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas. Nateppu ulenna, asenna uleng Ramalangnge, napasitonra Puang Allah Ta'ala kadinna tu. Ina tu wettu tu. Unzila fihil Qur'an. Jadi Ramalangnge pakalebbi nasaba engka Qur'an. Jadi siddi mancaji dasar lo ri maneng. Kada agi-agi macawe lo ri Qur'an itu pasti pakalebbi. Apa saja yang dekat dengan Quran, siapa saja yang dekat dengan Quran, pasti mulia. Jadi itu Puang Allah Ta'ala meloki napacaweri lo Quran. Kita semua didekatkan Quran. Namakanna ro jamaah, ya, napakalebbi maneng Puang Allah Ta'ala, ya. Aga tanra-tanranna iye to lolongengnge alebbireng nasaba ipasiruntu uleng Ramalang. Ini yang menjadi tema kita. Apa tanda-tanda orang-orang yang meraih fadilah bulan Ramadan? Kone mati. Yalani anu alita. Kada engka gije kualeku iya makku aga kan. Jana tau lengnge teppu. Ya, kaga rialeku je iya. Tanda yang pertama, ya, nigi-nigi pasiruntu uleng Ramalang tu, gangkanna lolongeng mega lebbireng ri lalenna, malliwengngi uleng Ramalangnge, pene mappojini lao ri akurang malebbi'e. Cintanya kepada Al-Quran semakin meningkat. Ya, cinta. Pakkatoje tau sesa. Ramalang indoe. Iye jene rapi pabbiri kurangnge baca si. Isenna mana wenni lappareng pabbiri ni kurangnge. Semono mudahan nasa iruntu sura Ramalang pengeng. Ih, ettana tu ko uleng Ramalang pengeng pabbiri kurangnge. Tana poda jaga kasi makor. Mare naseng uleng Ramalang pengeng. Iya, tapi de' to gaga ko mai. Bagaimana bukti bahwa kita mencintai Al-Quran? Apa ciddi tu nancaji Nabitta maddarari lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba Quran. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Ya. Mette Nabitta ko Qurangnge surah Al-Furqan itu. Eh, puakku, majeppuiro kasi ummakku napancaji Quran anu dena naga naperhatikang. Wahai Tuhanku, sesungguhnya umatku menjadikan Quran sesuatu yang tidak diperhatikan lagi. Jadi, pekko yasengnge mappoji Qurangnge, engkani pappoji ko rajiki bacai. Membaca Al-Quran sudah mencintai Al-Quran. Aga si? Apabila dibacakan Quran, dia senang dan hatinya merasa tenang. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Iku bacangeng ko Quran, ammekko ko mangkalinga to. Gangkanna lolongenna tu pammase. Biasa uperhatikan tau iya. Engka acara-acara biasa ipigau. Protokol mengatakan, mari sama-sama kita mendengarkan lantunan pembacaan ayat suci Al-Quran. Mega tau de naperhatikan Quran dibaca. Cinta yang palsu kepada Quran. Biasa ki tu mangkalinga kapang pengumuman makkeda engka pengumuman pole Pak Bupati me ibaca. Amma ko maneng ki perhatikangngi. Uli mariolo ki mammakko maneng perhatikan sa Pak Bupati je pengumuman. Tapi bagaimana kalau kalam ilahi dibacakan? Apakah kita juga diam mendengarkan? Karena biasa wita je dakko pekko je carana na kita tak dibacanga ki je. Apa itu kalam ilahi? Ada malebbinna Puang Allah Ta'ala tu ibacangekki. Harus kita diam, jemaah sekalian. Maka siapa yang mendengarkan diam, pasti memperoleh rahmat, pammase. Itu orang yang mencintai Quran. Manessani. To maccarama lagi, nasaba itu caramae pole mato Quran yala. Panritae mi mega tu. Tassere-tassere pannessangekki. Karena ya, naweddingngi pang, apa de nacoco tappa langsungki. Nabitta tu, napannessang tokke na makkoi. Iyana tu ko Qurangnge jemaah sekalian, duang rupa tu nakkelora Puang Allah Ta'ala loridi naweddingngi pahang Qurangnge, siddi, iqra, dua, utlu. Iyana iqra matteru. Eloki gata makkana-kana matteru. Eloki menre onrotta. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra wa rabbukal akram. Apa artinya itu, jemaah sekalian? Allalengenna itu Puang Allah Ta'ala, nalekki alebbireng, iqra wa rabbukal akram. Inilah ayat yang menyebut langsung Allah sebagai Al-Akram. Kalau tafsirnya Pak Quraish Shihab, kenapa Allah menyebut dirinya Al-Akram? Iqra wa rabbukal akram. Padahal hamba-hambanya yang taat pun Allah memberi predikat Al-Akram. Inna akramakum indallahi atqakum. Oke? Iye mannessai pakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu iye bertakwae. Allalengenna nailolongeng alebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala, baca Quran. Allalengenna. Yang kedua, perintah Allah untuk memahami Al-Quran. Itu Allah menggunakan perintahnya utlu. Surah Al-Ankabut. Surah yang ke-29, ayat 45. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wala dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Saya perhatikan kari ya, baca. Mega ladda tu muballi nateppe'i. Tappa okkomi marala makkeda, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Padahal engka maddiolona ero penting ladda ipahang. Aga maddiolona ero pammulanna iyaro aya'e, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Ero penting ladda ro, utlu. Jeje mubaca bawa Qurangnge. Ina cocok ibaca bawa, melo ipahangi. Harus dipahami Quran. Karena apa fungsi Quran? Hudan. Apa itu hudan? Allalengenna itu petunjuk ipake, nairapi sininna yaddennuang padecengnge. Hudan itu satu kata dengan hidayah. Dia menerima Quran hudan, hidayah. Hudan itu satu kata dengan hadiah. Ko hadiah kapang, malomo kapang tisseng. Kenapa seseorang mendapat hadiah? Karena dia memiliki keutamaan. Biasanya tu, kada dia mendapatkan hadiah. Ada keutamaan. Satu kata dengan hudan. Ini tafsir makna bahasa. Ya. Jadi itu Qurangnge napancaji mettoni Puang Allah Ta'ala hadiah lo ridi. Ke pake he. Alani tu mupake. Nawedding ko mappunnai lebbireng. Makanya, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Inilah tugas utama Rasulullah. Ina manessa. Inappa pappoji kurangi pannessaki, palampeni. Inilah tugas utama Rasulullah kepada kita semua, sehingga kita bisa mencintai Quran. "Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi." Yatlu alaihim ayati. Bukan lagi yaqra'u alaihim ayati. Tapi napake Puang Allah Ta'ala, "Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Ya. Pai riolo nasa tau pusa mana ko itu mannessa. Jadi engka nabitta nabacangani ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Napannessangeng topi, nawereng topi contoh kadang ke carane pigawe. Jamaah sekalian, apa masarere wettu mitai. Nigi-nigi de'na pahangi Akorangnge, silladda illolongengngi decenna sukku. Saya ulangi. Siapa yang tidak memahami Al-Quran, susah meraih kebaikan yang sempurna dari Quran. Iko ibaca memang kana deceng. Ya, tassiddi huruf 10. Alif lam mim itu harf, tiga huruf. Ya. Taperhatikan gere, ya. Aga assesse kalenna tau melo'e ipattama ri neraka, ko tania nasaba gara-gara Quran. Perhatikan ayatna. "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Wa qala lahum khazanatuha. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Qalu bala, walakin haqqat kalimatul adzabi 'alal kafirin. Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sa maswal mutakabbirin." Yantara melo tama ri laleng neraka tau kapere. Hati-hati ki jamaah sekalian, yasengnge kapere koro, nasaba tattutu atinna tarima decengnge. Tattutu atinna tarima kurangnge. Apa engka metto je tau sesa. Ye kipodangngi deceng, nasemmai ko upigau, tana to iko. Meko cappu waramparakku pake tana to iko poleangngi. Ini makkasolanni ya. Iya, kasolanni. Itu pappangajai ri lalenna di agamata sellengnge, pappoji lao ri siddi tau kongka tu pangajari. Makanya satu prinsip jemaah sekalian, siapa yang menasihati kita, sesungguhnya itu orang yang mencintai kita. Katutu gilingi, macai mi pangajari. Ya, kato, perhatikan nih. Ri wettunna melo yantara tama ri laleng neraka itu kapere nasaba tattu toja atinna. Saya jelaskan sedikit masalah kafir ini menurut Ustaz Arif dahulu. Ya, saya dapatkan kajiannya. Apa tu Quran itu idi to mateppe melo matoki pakafir, takillingi sasaranna. Biasa tabaca doa ya. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna, wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Engka ro makkeda kafir anna. Kafirkanlah kami seluruhnya. Tapi apa yang kita mau dikafirkan kepada Allah? Minta sayyi'atina, sininna atassalangeng-atassalangetta. Kita mau ditutupi. Jadi kafir juga digunakan bagi orang beriman. Tapi idi lengi sasaratta. Tapi iya kafir tattutu metto atinna. Makanya ada namanya surah Al-Kafirin. Al-Kafirun. Ya. Surah tau tattutu maneng atinna itu. Jamaah sekalian. Jadi yantara tama ri laleng neraka, ya, mette ipajagana neraka. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum. Iye, iye, iye pajagana neraka je pada lona je, we, nullena mo makko atu kedo-kedomu ni. Ye, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum. Ih, nullena mo i. Digi ji nengka si disuro lao ri ko mana tu palettukekko. Nabacangekko, napannessangekko, nawereng topo contoh ayat-ayatna Puangmu. Ayat kan jelas ini. Ayat-ayat Puang itu Quran, jemaah sekalian. Ya. Alam ya'tikum rusul minkum yatluna alaikum ayati rabbikum. Ipa ga nengka siddi suro. Hera metto je malaika, wih, nulle nambo makkuatu. Iya ga nengka siddi suro lo riko tu. Pannessangekko aya-ayana Puammu. Namaga batai di, ya. Kita punya program safari tellumpenni, sepakat. Bateta. Orang beriman pasti rindu dengan nasihat. Nasihat itu satu kata dengan nasuha. Ko nasuha biasa tangkalinga. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Nasuha itu dengan nasihat satu kata. Apa itu nasuha? Sesuatu yang membuat hati kita terasa lapang. Iya weddingnge palappai ri laleng atitta seddi. Hanya tobat itu menjadikan hati orang terasa lapang. Manyamani seddi ya tobat. Nasihat itu kalau sampai dalam hatinya orang beriman, pasti wih. Jadi rumah tu asal sekalian. Ya, hera malaikat. Iya. Tana podo aja kasi ditotama ko golongan. Ya, tana podo aja. Kamu kesempatan ta, maddeppe ko kurang. Matteni rona, bala. Ya, bala. Kaje manessa saja engka. Ya, manessa engka. Sudah pernah ada Rasul menjelaskan kepada kami. Engka manessa saja. Bala. Walakin haqqat kalimatul adzabi alal kafirin. Nekke makkoni ro kasi keputusanna Puang Allah Taala. Lao ri sininna idi e nasaba kafereki. Ya, haqqat kalimatul adzabi alal kafirin. Itaja mani passessana Puang Allah Taala. Iro to masa sekali dia. Qila dakhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ya ko makkutu pale atteru-teru no mattama ri laleng neraka. Monro matteru-teru. Jadi jemaah sekalian, ya, cinta Quran. Makanya tanamkan cinta Quran anak-anak kita dari bawah. Pammula biccu. Pangaji anakta. Jadi riolo mabbaleppa bitie ko barasa ki ko de tolo mangaji. Kan? Iya mani sadari aleta matoa mani makkada wi matena kasu matoakku riolo. Onro melokku kasi napadecengi barasa. Ya. Cinta Quran harus ada kepada kita. Itu bukti bahwa kita meraih kebaikan kemuliaan bulan Ramadan. Yang kedua, menjadi pribadi yang semakin ikhlas. Pak, kondisi kedua. Pene matanre ro keikhlasatta. Keikhlasan itu jemaah sekalian adalah kekuatan yang muncul dari batin kita. Nako ikhlas, insya Allah, mau mani tiga gagai. Makanya ketiga itu tanda kita meraih kemuliaan, menjaga diri dari segala bentuk kemaksiatan. Pene jaga ya le aja nama puasa bawang itu ceko-ceko ngete nasa mappuasa kan. Lettu makkuke de tono di ceko-ceko tau e. Apalagi memang kekurangan timbangan manrasa itu. Saya tekankan jemaah sekalian, siapa yang sengaja mengurangi timbangan, semua hasil timbangan itu tidak membawa keberkahan. Penipuan yang paling halus mengambil hartanya orang, mengurangi timbangan. Itu dalam tafsir. Ini yang banyak terjadi. Dijaga ini lekor. Agasi. Kemuliaan bulan Ramadan kita dapatkan tandanya adalah semakin kita mudah memberi. Malomoki mabbere. Maga je wettunna Ramalang. Ide ina getta di pole dompe e. Passu de, iya makkuko biasa ni massu ita sipolo. Berarti ka massu ni jero sipolo di nasorong pengen tama. Ye, tetto gakkoe. Pada gawita. Kaji nannang. Ye, na itu mannessa waramparatta ku ya sidakkangang. Pattama ni gare ku masigi, ene de gaganggu ki. Ya. Tappunna ini matteru-teru warampangeng pattama. Kenapa? Jemaah sekalian, itu yang disedekahkan itu menjadi harta kita selamanya. Jemaah sekalian, dan terakhir, tanda-tanda seseorang meraih kemuliaan bulan Ramadan itu semakin ingin meningkatkan ilmu agamanya. Pene melo kasi pahang agamae. Kunci orang meraih kebaikan di dunia ini dan akhirat hanya agama. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Nigi-nigi tau. Dena tappu Puang Allah Taala kada tau akkomi. Nigi-nigi tau. Tokko dia ko Sidenrengnge, tokko tau Tanah Ara, tokko Makassar. Nigi-nigi tau. Napuelo Puang Allah Taala, nawareng deceng. Ingat, kalau khair itu bersumber dari Allah banyak. Decetta padatta rupa terbatas. Tapi kalau khair dari Allah sangat luas karena Dia Maha. Apa jalannya kita meraih kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa Taala? Yufaqihu fiddin. Ipahang madeceng metto patu agamata. Lolongan itu deceng. Menjadi pejabat karena kita paham agama secara baik, amanah. Pemilik harta memiliki paham agama yang bagus, selalu bersedekah, membantu orang. Kita manusia biasa seperti ini memahami, pasti rajin kalau mabbere jama ri masigi e. Kan? Maka metto aja makuttu, apalagi makkukku ita maroa ni tau ko silo bottingnge. Duang rupa ni nasolokang tau e. Solo toni passidekkana, solo toni sempajangnge manrasani. Nasaba engka pagguru salai. Lettu pi naseng matu. Ipasijama maneng loro, assara, mangaribi, isa, dakko mappasijemmu ki saudara. Iya, aja tappasijama makkoro. Engka pagguru salai. Engka to biasa podakka, kan? Weddiga nasappa, nasaba meloki jokka ri Makassar, akad nikah mele, nappa mangaji masigi nasa subuh, massempajang subuh memang na nasa, dakko depa natama wettu itu ko nappa mangaji masigi. Iya, tidak sah salat yang dilakukan bukan pada waktunya. Ina yala paringerrang ri wennie mammuare abbarakakeng pada elongeng maneng soe pesurunti kula ramalang. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.